Hello, namaskar, kumpasudung, Onorak Taiba, silo cycle rider ngonyi okolo duji kangkítoka. Silo ngolu dung sé Poba Reserve ané ruiso. Ok, nolu appíngé kinna dupa 7, 8, 9 do Poba festival iyémna, édém ngolu kangkolo gídung supak kapé kapé sé decoration idubon, kapé kapé mopun tobone mopun madan émna, odokké rider, aru sé Poba festival sok biko ajjoko, no? Poba festival sok bikhoy ludo agot do, so Poba sém ngo reserve sém kapo pai. So reserve so ikko moja ludung. So koyu tattoném kiman dhuniya dhuniya kangkan kangkan mane pei pattang kabla dung ikko tatpora kan. So, ekdom angkara sé ngoluk dolong, gíko nan dolong sé moja dung. Odokké réngama okok luyéné. Sé ngolukké sé Poba Reserve sém kiba amin tangko. Ngolukké sé Mising Autonomous Council lok igurki aru ngolukké Jonai basir sohojogot sé ngolukké Poba Reserve sém iyé. Kapé iyémílo, so tatpatumngai ngolukké, gíné ngolukké Bidhan Sabha do ngolukké sé Jonai sokké bidhayok ngolukké Bhuban Pegu sir bí sé wildlife thousand sanctuary. Wildlife sanctuary émnam ko ngolukké Okhom sorkare ghoshona émdung. So, odok légangé sé bulu festival sém idung émna tatpadung. So, neki ngolukké sém wildlife sanctuary émnam légapé. So, kojo neki ngolukké sé bojerungko ngolukké pei pattangé ísíng ílíngé, odokké ngolukké bojerungko kuselo gísíngé, odokké ngolukké simo situmé bojerungko dung. So, buluk turiyar nam légangé, bulu turla dunam légangé, odokké sé ngolukké bojerungko sé Siang ané sém garakohonia kopak dubo sém surokkha nam légangé bulu sé festival ko iyém dung, odo luyirém luyepé appíngé tatkolo gílang, odokké supakkai ngo yékém ajjoko arang dém kalík pola. Kapé idakji, kangkíkai. Cycle rider bí silo ngokké cameraman. So, odokké supak ngolu sopé gíko takbo, odokké sé committee dungko kémdé, kato kapé boriyapé mola matakji. Odokké supak ngolu, halo kérang olopé gíla kabong kai, kapé kapé iduboji, kapé kapé motakboji. Nolu appíngé video sém katíla dutoka. Poba Wildlife Sanctuary pé ngolu Okhom sorkar ludung. Aru sé doyidém manjing Okhom Bidhan Sabha bo ngolu mangasila bidhayok Bhuban Pegu bí Bidhan Sabha lo uttapon kaje Poba hém Wildlife Sanctuary bipo lage. Eikarone Okhom sorkare supak ngolukké mukhyamantri dé édém biyé émna ludung. Eikarone Okhom sorkar lopé ngolu dhonyobad bidung. Aru ngolu lutom lukdung je Poba sém mosinam légangé, ém aimonam légangé sorkare lomdanna ém Wildlife Sanctuary pé bipo lagi danam norak. Karon sé jat jat jibo jontu dung. Appíng jibo jontu dung, pei pattang dung, ísíng ílíngé dung, mane ngolukké orchid dung. Édém bulu mosinam légangé sém ngolu sorkarém demand dung, aru sé rui sok, Poba rui sok, Lali sabu sengkol kadak, sé gora erosion dung, ém sorkar supak porcupine bila ngolu Doctor Ranoj Pegu, Bhuban Pegu, Pradhan Barua, Hangkot bulu, appíng gíla sém bulu ngolu mosi bidung, aru bulum hin gídung, je Poba sém mosinam légangé sorkari scheme ko ibidak kapé idakom sém aipé ipai. Karon Poba sé mosimílopak Jonai sé turiyé. Poba sé mosimamílo sé gora konam dém rokhai mamílo Jonai sé basimai. Ítila Okhom sorkare sém Wildlife Sanctuary biyé aru bigote kam nang sorkarém kumpadung. Aru Poba sém gora konam sém mosinam légangé sorkari scheme ko bipo lage émna médung. Pila ngolu sé Poba festival sém, sé Poba rui so Mising Autonomous Council, odokké Jonai sok tanié igurla ibodung. Eikarone so ngolu Poba sém kapé mosilain, odok légangépak sé Poba festival sém itar. Ngolu appíng lopé kumpadung, Okhom sok amem tati appíng ngolu kumpadung, Mising réngam kumpadung, Jonai sok taniém kumpadung. Nolu sé Poba festival sém apuna 7, 8, 9 February dokké iyé, appíngé kangkanopé gíla kadung gídung sulangka kalangka émna kumpadung. So, kai, festival মানে কি ইয়াত open নে নাই ticket systemৰ কথা আছে? Édé hol ngoluk uddesyotu hol Poba sé mosinam légangé. Ngolu supak festival mane tanié médak so botté botté silpi gíyé, botté botté music maker ahibo, music band mane, kintu tar opposite ngolu. Ngolu édém bulu hoimai. So tanié eco friendly gíbo pai. So eri campus so mic bengko borola imai. Karon mic dé bengmílo pattangé kosto. Eikarone sé entry gate ngolukké duye dé entry gate dé ami kémpé poisa ké bojek lama ngolu. Sékoi jodi bilimílo, gate ko environmental fees. Sém mosing kunam légangé, ba pei pattang mosinam légangé, environmental fees émna sékoi 5 toka 10 toka bilimílo ngolu lariksuye. Ako biporu émna ngolu larum kama. Bimílo wildlife sanctuary bipo lage, sanctuary bipo lage émna ngolu appíngé gíkum sugela ngolu léngkan polai. Mising réngam. To soi, odokké nolu tu agom dém tattoibo, odokké sé kato ukum gír sém mojapé mobomna dubo, odokké la sélap kapénam kírídé élé mala matak, sé kangkanopé tani kírísé agaduji, odokké supak aru okokkom iduji, édémpé dém kanggo polai. Kai. Odokké sé tato bulu étíko agerém gerla duji, katoka odokké tato bí, kai agomko sé bikoy ajjoko lute. Sé ngolukké Poba festival dé 7 tarik dokké suru ye. Odok légapé ngolu appíngé gumsula, ngoluk Jonai baki appíng gutei Mising tani appíngé gumsula kangkanpé ager ila dung édíko pakduji. Odokké oidoté baru 50% kopé besi gídungibong. Dan kabo. 70% mane hoise aru. Odokké tato bulu édílokkop geradu né? Sé ngolukké gernamé idagbong baru, ektang kopé idagbong baru, angu angu sailo seng. Sé bodeko ito ba gerem. Continue pé gertíla dungai. Continue gertíla. Odokké nolu kadungai bo étíko ngolukké kangkandopé mola duji. Nolu appíngé 7, 8, 9 do gílangka kangkolo ngo oin gíye. Kato, ngo supak sé Asikara so dung, odokké tato bulu agerdém gerbomna dubo, odokké tato bulu okai agomko lubiyem da. Édík kampopé ila ragji, kangkanpé mola ragji. Odok decoration kapé iyeji. Kangkanpé ngolu, édík pakdagji édém ipé émna ngolu. Kangkandopé édíko mola dagji modungai tato bulu. Odokké appíngé gílangka émna kumpalíkdung. Odokké appíngé dekhai bitakbo, odokké sé ngolukké dura sukodo, tera sukodo, ole program dém kanam légangé, odokké supak ngolu sokké gílenyé kubo. Guys, video sém end poma, ngolukké gílenna godok kodo ngolukké magbo mé ríksuto, odokké magbo sé Poba festival sok bikoy ajjoko agomko lute. Poba festival mane asolote bhai festival do angu jai, onyanyo festival dém pase angu ye. Sé jihetu ngolu eibar Ohom sorkar lokké Poba reserve sém ai, borkha oronyo ghosona thak. Sok légangé ngolu awareness eta festival. Sé awareness festival so ngolu raijém, sokké sé Poba reserve sé je dumílo, Jonai ragi raijor karone kiman upokrito hoy. লগত sé Poba festival so duné sé kéra sok ei Ísing Íli dokké dhori ইয়াত যিমানখিনি জৈৱ বৈশিষ্ট্য আছে, ok papéné সম্পত্তি যি আছে, odok buluk légapé ngolu awareness school kokang koneng kídí dém iboye. So, ngolukké édék program kadung, drawing competition dung, বিভিন্ন নিতম মকময়াৰ পবুক পকুই পয়াৰ মানে কবিতা আবৃত্তি duye, মানে প্ৰকৃতিৰ ওপৰত এইবিলাক চলিব। Odokké so botta botta nammé gíye, bairok amé gíye, odok légang appíngé, Jonai বুলিয়ে নহয়, গোটেই অসম sok taniye gíla kadum gídum sulang na ledung, appíngé 7, 8, 9 do program latung. Gotike ngolu appíng raijém gídum kadum sulang na lupalík. Thank you. Odokké réngama silokké video dém sogopé médubong, channel sém subscribe bilangka, follow bilangka, dong aboi. Bye bye.